Halo teman-teman, balik lagi di video channel yang membahas tentang dunia pergunungan. Kali ini saya akan kasih tahu gimana cara memotong kuku pada mulai batu yang panjang. Kuku yang panjang itu ngaruh banget buat performa teman-teman, kadang suka nyangkut. Oke, langkah-langkahnya seperti apa? Sebelum lanjut ke videonya, jangan lupa like, komen, dan subscribe, dan jangan lupa nyalakan tombol loncengnya ya teman-teman, agar tidak ketinggalan dengan video-video yang menarik lainnya. Langsung saja, sama teman-teman pegang burungnya, mulai sigapnya, kemudian kakinya pegang teman-teman, pelan-pelan ya, usahakan pelan-pelan biar burung itu tidak stres teman-teman. Pelan-pelan, udah nyaman, langsung potong, dan diusahakan di tempat yang terang teman-teman. Memotongnya itu di tempat yang terang agar kelihatan kukunya itu sampai mana sama batas kayak ini teman-teman, biar nggak berdarah. Takutnya motong terlalu panjang ntar malah jadi berdarah, dan malah kaki si murai ntar malah jadi pincang. Jangan, mending di tempat yang terang. Terus potong aja, apa dilihat itu kan kelihatan kukunya teman-teman, ada batasnya sampai mana. Teman-teman potong di situ aja. Itu di kuku yang tajam teman-teman, jangan sampai nggak tajam, pokoknya kukunya yang tajam dia langsung potong. Satu persatu teman-teman potongin. Baik, terima kasih, gitu aja teman-teman. Semoga video saya bermanfaat teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.